Au sommaire de Saki News, Emtel ki ena Mighty Money, problem credits dan HSE ek Manchester United. Alor, tienbo an plas pou bann news ki ena plin zepis, prezante par Eagle Brand. Bonzour, bonswar. Laktialite ki'nn dominn laktialite, se bann nouvote o nivo bann mark. Apre ki nou'nn aprann ki Emtel ena Mighty Money, nou'nn kone ki KFC ena Big Mac ek Pepsi ena Coca-Cola Zero. Edikasion. Swit a bann problem de credits pou bann zelev HSE, lekonpagni Emtel ek Mauritius Telecom pe propoz enn nouvo servis ki apel e-Credit. Sa pou permet bann zelev ki pa'nn gagn trwa credits recharge zot credit fasilman depi zot portab. Avek e-Credit, trwa credit pena zes, zenes. Edikasion touzour. Le kreol morisien inn konfirme kom matier prinsipal o HSE. Asterla, tou zelev pou bizin kone ki vedir koz ar pwa oumem nou pou eklat to baraz. Banditism. Enn voler finn rant dan enn self-service avek enn revolver. Selman, olie li pran lakes, li'nn pran kat boutey Pepsi. Dapre lord, voler la ti bien bizin desann so trwa pla briani. Sinema. Le film tant attendu La Constipation a pris du retard et ne sortira finalement pas ce mois-ci. Le film est resté bloqué au montage. Et finalement, sport. Apre so viktwar inkrwayab kont Arsenal 3-2, bann fans Manchester United pe extra kontan pou gagn omwin enn koup sa sezon la. Zot ena enn gran sans gagn Nou'nn Fini Lao Liverpool Cup. Voilà, c'était tout pour Saki News, news ki ena plin zepis, prezante par Eagle Brand.